Ynglŷn â'r Celtiaid hefyd, yr oedd ganddynt ddefodau ac aberthau. Yr oedd yn arfer ganddynt ladd dyn trwy ei drywanu a chyllell, a phroffwydo'r dyfodol oddi wrth ei gwymp a'i ddirgryniadau. Yn y mannau dirgel hyn, ni orweddai hyd yn oed y bwystfilod. Ni ddeiau gwynt yno, ni threiddiau stormydd i'r cyfrinleoedd. Ond heb wynt a heb awel mirmurai'r dail ar y coed ohonynt ei hunain. A phan fo'r nos yn dringo i'r awyr, y mae ei derwyddon, trwy ofn a dychryn yn dynesu at yr hen a llorau. Yno, trwy aberth dynol, y prynant hwy fywyd newydd i'r bobl a ffrwythlondeb i'w tiroedd. A chredant hwy fod diwiau tywyll y Ddaear Hen yn codi o'r dyfnder i hawlio y cyfryw aberthau. Pump 3.5. Ie, a hwnna'r un pwysica am o'n i. Lle ti'n bwriadu dechrau fan hyn? Wel, fori, wi eisiau gorffen hwn cyn gyntaf ag bosib ar y gwir. A hwn ti'n ddiddorol, a fan hyn ti'n cael. Damcaniaeth arall yw fod y plant bach yn cael ei claddu ar wahân y deall. Felly mae gen ti ddwy fanwent. Sawl darn ges ti wrthnos diwetha? Wel, fe gethon ni 2 botyn plydd ddoe. Llongyfarchiadau. Wel, dyna fel mae pethau. Mae chydig iawn sy'n dod i'r golwg. Lle ti cael ei gweld nhw? Dwi'n gobeithio bydd popeth drosodd yn heddiw 6 wythnos. Fe ti wedi gorffen gynt at hynny? Yn hawn da? Yno ti a fi, dwi ddim yn credu bod Macnabs yn rhy hapus yn byd na phethau. Milyn y beth? Cloddio yma. Ti'n ti'n gweud gair wrth i? Na, ond... Ti wedi ymwneud, mae ddim yn ei blesio fe llawer.
Wel,